So, I'm Ryan. And this is a poem about being Asian. Okay. Right what you do. So when I grow up, I'm gonna be not beautiful. I decided this while sitting on the bus the other day, talking to my Asian friend. Damn, it isn't kind of a thrill to send a chill down the spines of nice white folks who think that Asian boys, A, can't be gay, and B, shouldn't talk about it quite so loudly around nice, normal people. And everything's doing great until he turns to me and says, boy, I'm jealous of your face. You got a white boy's face. You got white boy bone structure. And I say, why does that matter? And he says, because white people are so beautiful. And because I'm the nice, polite Asian boy my mama raised me to be, I don't say much of anything to that, except inside my energy was going, bitch, please. Because I'm tired of dreaming about white faces, tired of being a yellow face in exclusively white places. I'm tired of this self-hating circle of people painted not beautiful for lack of white skin. I want to be more. I want to be skin shiver excitation pulsing to the thrill of colored skin sensation. I want to be the song of a storm inside bone. Because I am more. I am words that slip through the cracks like blades of grass, and I am a storm of angry paragraphs, and I am the story of love that grows through scar tissue. And baby, so are you. Because the story they tell us on in TV and magazines, those stories are lies, and the wounds we carry inside are so much deeper than skin deep. So, when I kiss someone, I'm gonna leave the stain of my yellow self there, because I want to tell the story of you and I, the story of hands sliding down chests, sliding down hips, sliding down thighs, the story of shaking on the dance floor with pride, because it's times that someone told the story of us yellow queens, the story of what white beauty means when you don't have it. Because, baby, we're more. We're the song of a storm inside bone. We are the courage it takes to show a yellow face in white places. We are words that leap free from a book on what race is. We are tears that fall through the cracks like blades of grass. We are fierce garden of wounded paragraphs, and we are the stories of love that grow through scar tissue. And that is what I want to be, not beautiful. Yeah. Je te rapporte que ce que tu portes ouvre ou bloque des portes. L'habillement supporte une image forte, un voile sur la peau en sorte, voile le fond du pot et où ça nous déporte. Présente-toi à une entrevue pour une job. Mal vêtu face à un snob. T'es mieux d'y aller chez Q ou bien de faire un blowjob. Sinon, étiqueté par ton apparence, le patron il dit que t'es pas de convenance. C'est bien de valeur, mais va leur dire à ceux qui ont le budget du village des valeurs qu'ils doivent troquer des biens contre leur valeur intérieure afin d'éviter la pauvreté, ces malheurs. Qui en voudrait? Voudrait là, vous voyez, même si vous voyez, faut prévoyer qu'en tant qu'employé, vous pouvez vous faire renvoyer. Ils ont le dernier mot, la prison de plusieurs mots. Nous sommes en somme esclaves du papier pour manger, pour boire. Prêt à affronter le danger afin d'avoir un petit pourboire, histoire de s'acheter du pain puis du beurre. L'impression de pédaler dans le beurre pendant 8 heures. Leur vision n'est qu'un leurre. On nous branche sur un arbre qui n'a pas de branche. Une destination première classe au beau sourire de dentition blanche. Pour tes 2 semaines de vacances, il y a du pain sur la planche. Fait qu'à ouais, planche! Production, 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 production. Nous enveloppe comme un manteau. On en développe des problèmes mentaux, mais l'homme possédé souffre de cécité. Dans cécité qu'il faut mes deux mondes qui ne pensent qu'à s'exciter et à ne pas céder. Bien cété. Cette population est à l'écoute de bouches qui disent des choses louches, comme celle de l'ancien président Bush. Leurs mensonges me touchent et mes oreilles se bouchent. Je suis dégoûté d'écouter un président qui se gave dégoûté pendant que le reste crie presque la famine prescrit. Au cocktail, on voit bien qu'il famine, que tout va bien et que le reste rit de ses exercices préférés, tergiversés. Il n'y a pas beaucoup de patrons pour qui il y a tergiversé, puisqu'on est tous pris dans ce système avantageux, si le système.
Comment faire autrement? Coincé comme un enfant qui voudrait une autrement, je nous vois tel un peuple à genoux au roi, peu de confiance. On cherche la délivrance comme une pute que sa journée dans le cul. Sois au courant qu'ici, c'est plein de petits verras qui se noient à contre-courant. Ferme les yeux et tu verras. Peace. Présenté à cause de l'émotion, mais il s'appelle June. Moi, Véronique Bachand, je marque des petits pas sur une vie de frontière. J'avance tellement lentement dans mon pays d'hiver que j'ai la tête, le corps et les pieds engourdis. Et qu'il me prend l'envie, pour réchauffer le temps, de fredonner vent frais. Ce vent du matin qui me souffle en écho, mon or et mes grands bains. Mais quand j'ouvre la voix, je m'enfâche d'un silence. Alors plutôt que de chanter, je marche en canon. Parce que partout autour, le vent se répète en assauts mélodiques et que le passé éclate dans tous les présents du monde. Quand je regarde notre map monde, je le vois pas, notre dessin. Notre but, notre quête ou nos espoirs d'humains, on dirait qu'on se mondialise station. Qu'on s'installe en parallèle de nos soi-disant développements puis qu'on laisse l'expansion nous inventer des prisons. On dirait qu'on cherche l'équilibre parce qu'assis à cheval sur les traditions de nos pères importés, il n'y a pas grand homme par chez nous qui se donne l'air de comprendre à quelle lignée se rattacher. On dirait qu'on est tous quelque part le colon de quelqu'un. Quand je sors de chez moi, je comprends pas je suis chez qui. Je comprends pas si je suis Québec, Canada, France, Amérique ou Montréal. Ça fait que je marche la tête fausse dans ma vie de frontière, sur une note trop basse ou trop haute, avançant à vitesse de chevaux de bois dans mon monde carrousel, parce que dans tous les temps, l'histoire commence et finit par les mêmes mots, comme des rythmes en boucle d'oreilles étourdies, comme des poux qui ont pas de cœur. Et le vent souffle. Quand je regarde notre map monde, je ne vois pas notre dessin. Il n'y a pas de maison, pas de soleil, pas d'enfants qui se tiennent par la main, il y a juste des grands traits qui entre eux se découpent, comme si la terre se battait à grands coups de crayon. Et le vent souffle, et le vent souffle, et le vent s'essouffle, puis l'histoire est à bout. Ça fait que je m'en vais pas mal croche dans mon pays gelé, faisant ce qu'il faut pour rester debout, m'accrochant à quelque chose comme une voix, comme une traque éraillée. Puis j'avance. Même si je le vois bien, même si je me souviens que tout se répète, comme si on avait peur d'oublier, comme si l'histoire était un petit vent frais, une chanson à un seul refrain, à radoter en canon. Yeah. My name is Kim Dominique Ferguson. Yes! 10 things I hate about you. 1. You left visual voicemails on my iPhone that I can flip through like rewind, like time, like Michael J. Fox in an '85 DeLorean. Rewinding time, like rewinding a tape on a VCR. I listen to those voicemails in the darkest hour of midnight. And you say, Kim, wake up. I want to kiss your face. And that voice makes me sick because I've heard it 1,000 times and it still makes me smile too. During the first few months of our relationship, you pursued me relentlessly, trying to show me the value of my worth. And I can hear my boy Rhino laughing, going, ha ha! You sprung, son! Because I've fallen in love with you so deeply that the stars have winked out of existence and I've become intimately acquainted with Earth's magma. But now, that depth feels like a tomb, and I claw my wake-up fingers bloodied and torn because of gravel and stone. 3. In my phone, your picture is at your profile. And every time you call me, it stabs at my heart like a pickaxe, engraved with the words forbidden,
unavailable breakup. My angel, I love you so much, but we just can't be together anymore. 4. You told your daughter about us. Fuck. That made me so nervous that I decided to write a letter introducing myself to her, and you let me. And then you let her write me back. And now as an extension of you, I'm in love with her too. 5. When you first tried to break up with me, I deleted all your emails. But now that our relationship is permanently over, all I have is the memory of them, and even that's fading with time. 6. I hate that I'm good at this. And I hate that you're bad at this. And by this, I mean long-distance communication because, well, you're fucking hard to get a hold of sometimes. 7. On Facebook, I wrote 100 of 100 poems last year. And so many of them were about you. 8. Every night that I fall asleep and every morning that I awake, you're the last and the first thing on my mind. 9. You say that your feelings haven't changed. As if you don't know that that wrenches at my heart. Worse than nails on a chalkboard. Worse than rusted fishhooks tearing at my foreskin. Because the truth is, leaving you was never in our plans of things to do. 10. I hate that I couldn't hold you one more time. 10. I hate that I'm writing another poem about you one more time. 10. Writing about you, this devil inside me says it's made me weak. 10. I know that loving you has made me stronger. 10. But weakness crawls through my veins and I can't hold on much longer. 10. I hate that I love you so much. 10. Writing from 1 to 10 is not enough to tell you the ways I love you. 10. I hate that loving you is not enough. 10. So, I have decided to become an erotic poet. AKA, I wrote a poem for our last fundraiser, which was an erotic poetry slam, and I haven't written anything since because I'm in school or had a chance to edit it yet. Here it goes. So my girlfriend likes that I write poetry. And she said, baby, write a poem for me. She said, baby, make it dirty, please. I said, I will give it my best shot. See, I want to write erotic poetry, but I am plagued by Christian decency because I was raised to see sexuality as immorality, and it is hard because even though I have since lost my faith, I think it happened when I realized that I'm fucking gay. It's still hard to open up and say just exactly how I feel, but I've never wanted someone quite so much. I've never been so down to play so rough. Fuck, I've never dated someone past a month, so I'm gonna give it my best shot. So here it goes. To the tune of Mariah Carey's We Belong Together. When you fucked me in the library, on your knees in front of me, I haven't had sex publicly like we've had together. When you put your fingers inside me, it's so fucking hot I cannot breathe. You have a magical pussy and I love to fuck you. So I'll forget my childhood modesty, but on my Christian
all I'm thinking about is your pussy. When I'm in my women's studies classes, all I'm thinking about is your pussy. When I'm in the middle of the fucking whitewater rapids of such a stupid summer job, all I'm thinking about is your pussy. Baby, you make me. Baby, you make me so. Baby, you make me so unbelievably thankful. I did not follow through with my original plan, thank God, of saving sex until marriage. Hey, ton ticket, là, tu peux te le mettre dans le cul. Ça se peut-tu boire un côté de la rue 2 fois par semaine pour le nettoyage saisonnier? Hey, la bédaine, faudrait pas charrier. C'est pas toutes les semaines que vous boirez le trottoir pour... C'est pas toutes les semaines que vous boirez... C'est un nouveau texte, là, c'est hier soir, on va faire un autre, forget it, on fera pas ça là, au final. Doesn't work. At least I try. Faut bien l'essayer, c'est la first time. Anyway. Le vrai combat se passe à l'interne. Il y a du karma qui nous gouverne. Fais attention à tes actions et aux pensées que tu gènes. On a le devoir de mettre un terme aux balivernes, l'argent, le pouvoir, les guerres de territoire, on peut voir où ça mène. Drapeau en berne. Que le gouvernement se la ferme, ça va même pas bien dans nos fermes. On envoie un message ferme, car faut faire freiner ces faux frères et cette folie du fer, afin qu'enfin chacun mange à sa faim, et ce jusqu'à la fin, contre Lucifer et ses raffins. Tous de pair pour la terre, qu'on génère de la lumière à travers ce qu'on dégage. Que ce système qui sème la haine, si t'as pas les poches pleines et qui nous kill, et bien qu'il dégage, qu'on le remplace et qu'on fasse place au changement. Plus besoin de rapaces, de visage à 2 faces au Parlement. Le tout commence par l'enfance, l'essence de l'éducation. Et prendre conscience de ce qu'on pense. On veut une révolution. Parce que cette planète n'est pas nette. Les pays, ben dans les dettes, certains moutons, mais quête, où est le bouton? Reset. Mais qu'est-ce qui se passe? Les problèmes s'entassent, notre espace se casse, ça me dépasse, les dirigeants ramassent des as. Si tu fais plus l'affaire, le propriétaire te kick le derrière, t'es trop monétaire, ta misère, ton frigidaire, c'est pas de ses affaires, cette affaire. Double les loyers, certains gardent le même salaire. Oyez, oyez, on te fait sentir qu'être pauvre, c'est ta faute, ça a l'air. Cette société guide vers l'étourdissement cupide, intimide, besoin de guides solides, un minimum d'exemples pour les kids. Parce qu'avant l'adolescence, ça pense au suicide, tranquillement. Perçoit une porte d'errance dans le vide et tranquillement, Jouvenceau, c'est plus vraiment comment vivre pleinement, aimant trop s'accrocher aux ornements comme un aimant, et c'est fréquent. Le feu, faut qu'on l'éteigne. Les populations se plaignent car le progrès produit profusion de profits et si on se renseigne, on réalise que la peur immobilise les employés qui se martyrisent pour le confort d'une entreprise. L'injustice règne en partie à cause des banques. Au service de dingues qui créent volontairement des manques, des crises économiques, des guerres politiques, bombes atomiques, le côté sombre du fric rend des gens complètement freak. Mais ouais, l'amour, c'est la honte. Confonds pas ce que t'affrontes, car à ce qu'ils font, ce qu'ils te racontent, c'est fou ce que chaque jour nous montre. J'ai l'impression qu'on tourne en rond comme le pignon d'une montre. Question de pognon, de réputation depuis l'embryon. Rien à voir avec la version de 100 millions. Yeah. So this, in its way, is also a poem about being Asian. Why would you know? But it's also a poem kind of about being in love. Or, well, not being, okay. So he looks at me with those limpid eyes, blue, clear as the autumn sky, and he says, I don't see the color of your skin because of love. Because love is blind. And I say, well then, sweetheart, I will not love. Because a love that is blind is a love without time. I will not love.
Because that love would be a love without a body. And nothing that lives without a body is free. Less than a century ago, this continent still ran red with the blood of slaves whose bodies were owned by other people. It wasn't love that was blind back then, it was people. It was people. If love is blind, then I will not love. Because I want to see the colored ties that bind me to the twisted spine of history. I want to see my veins like blue ribbons that keep me bound, keep me grounded to this chocolate-colored, rain-soaked soil where my great-grandfather once worked with work-savaged hands, laying the steel ribbons of railway that bind the flesh of this country together, that this chocolate-colored, blood-soaked soil where my grandfather's bones now lie buried, singing a forgotten China of home. If love is blind, then I will not love. Because I want a love that sees me, sees the scars and lines that mark my hand, sees the scars and lines that mark my face, and read the story of a fighter who cannot ignore the sounds of a race. I want a love that sees me. Look, this scar is where I threw a punch for the first time at a boy who called me a faggot for the first time, and this one is where my mother slapped me for the first time, when I used the word chink for the first time. I want a love that sees me, sees my anger, sees my weakness, sees me naked and loves on anyway. So don't tell me that love is colorblind, because I want you to wake me with dawn's rosy-colored fingertips. I want you to touch me with coral-colored lips. I want your sun-shot golden hair, the blue rivers in your eyes. You know, the rainbow isn't political, but it is radical in its way because it splits the light, makes the rays travel down paths that they had never considered before. I think that we forget this sometimes. We forget the courage and the terror of the light. We forget the terror and courage of love. The love that dares to open its eyes and see us. Pourriez-vous, s'il vous plaît, parler un peu moins fort? On dirait que je viens d'un monde abandonné, sans chant, sans danse, dans des bouquets de richesse, pour le bon, le mieux, le bonheur qu'on crée en silence, comme une détresse camouflée dans le banal et l'ordinaire, emballée, enrubannée, surscotchée, comme un secret. J'imagine qu'il faut pas le dire. C'est vrai que ça paraît mal, la misère. On dirait que je viens d'un immense désert, d'un espace de poussière où le passé se dessèche, puis d'un grand livre de mon père, quand je regarde mes ancêtres accrochés à des branches, je comprends pas comment est-ce qu'on peut faire pour chercher nos racines dans les airs. Je comprends pas d'où j'arrive, et pire encore ce que je fais là, devant vous, à chercher mon passage dans l'histoire. On dirait que je viens d'un tiers de monde bourré d'orphelins, chercheur de rêves, de tout ce qui s'achète pas, de parents culture, de parents écoute, de parents lenteur, de parents culture, de parents écoute. Faut que je vous dise que j'ai une graine dans le ventre, une semence. C'est un fléau de petites branches qui grandissent en dedans et s'étendent et s'en mêlent, et puis moi je m'y perds, étouffée. C'est la mort qui pousse lentement, puis je sais pas quoi en faire. C'est à cause du trop-plein, de mes lèvres et de mes mains et de mes sens maladroits qui débordent en s'ouvrant. C'est à cause du vertige, de la spirale, c'est à cause du dessin, de ces courbes de corps qui me brisent les lignes droites. C'est à cause de la glace qui me fixe et qui se joue de moi comme on fait une grimace. C'est à cause du miroir et du regard et de mes yeux. J'ai compris récemment ce que c'était que le brouillard, ce que c'était que d'avoir peur de la mort. On dirait que je me tue à chercher l'équilibre, en cachette, comme si c'était mieux de ne pas l'exposer. Et quand on me trouve, on me demande de parler d'aujourd'hui et d'hier et de mon cœur et de ma mère partie là-bas. Essayer de me cueillir tout ce que moi je veux pas, pis je sais pas quoi répondre. On dirait que je grandis à l'envers, mais je veux juste un repère, quelque chose de vivant à semer en dedans. Et je laboure et je creuse et je force et tout va de travers. J'ai le sang qui meurt et les tripes qui s'en mêlent. Et j'ai chaud et j'ai frette et j'ai peur de m'ouvrir et j'ai peur d'être seule et j'ai peur de montrer que je perds ce qu'il faut pour être mère, à force de me gonfler du vide entre la peau et les os. Pour
Pourriez-vous, s'il vous plaît, arrêter de me prendre? Pourriez-vous, s'il vous plaît, arrêter de me toucher? Pourriez-vous, s'il vous plaît, arrêter de me regarder? J'ai mal au corps, que vous me façonnez en petites boules, que vous sculptez les unes après les autres et que vous pressez parce que votre moule de monde est trop petit pour moi. Alors vous me tordez, vous m'écrasez, vous me fragmentez mes élans dans cette façon que vous avez tous de me refermer sur chacune de mes ouvertures et bang! Je me tais. Parce que je sais plus quoi dire. Je vomis du silence puis il me semble que ces temps-ci, ma vie s'amincit. Comme si mon monde maigrichon trouvait plus rien à mordre. Pourriez-vous, s'il vous plaît, parler un peu moins fort? C'est parce que j'écris, puis vu d'ici, je pourrais jurer que vous m'entendez pas. What? What'd you say to me? Call me a nigga. I said, call me a nigga. I dare you to call me a nigga. Took my education, mixed in the theatrics, used my God-given talent, threw in some semantics to become a weapon of mass destruction, sending your defecation back at you like a boomerang effect. Called me negro, rhyming with necro, Latin for death. So what you're really saying is that when Massa raped our sisters, mothers, and daughters, he was really expressing his inner necrophiliac. And then, when you have the law that states that one drop of black blood automatically makes you black, and then Massa's bastard sons and daughters were born, he wants to separate them and say, now, use a high-colored Negro and the prettiest, most presentable of the bunch. So you're gonna be my house Negro, or just mulatto. And you, Jim Crow, well, you blacker than midnight and darker than the rest, so I'm just gonna call you my field Negro, or just my nigga. That's whack. Almost as whack as the red, blue, and white flags waving in the sky when they should be red, blue, and black, built on the backs of African slaves, burnt screaming from their shallow graves, buried, burnt beneath weeping willow whispers of silent night, deathly nights. There is no Christmas for them, as they run through blood-soaked cotton fields with apple trees bearing strange fruit, with nothing but the moon goddess and a drinking gourd as their guide. Traveling in wooden boxes, living carcasses in cheap sarcophaguses, unmummified they journey, underground railroad travels, dangerous and perilous, Massa always 2 steps behind, to Canada, the land of the free, crying, freedom! But were they really free? Or were they dumb? Or were they free and dumb to the belligerent lies of the Canadian veiled eyes, settling squatters in unclaimed lands, creating the first Afro-Canadian community, Africville. But where's it now? Look on the map, it's nowhere to be found except in the memories of its poetry and the descendants of Mr. Brown, the first settler of Africville. You see, you smile in my face, but you talk behind my back, and what you lack is the facts. That you piss in the face of my history. Let your dog shit in the same place my grandma built a fire pit so she could give her 7 kids a meal. Don't you fucking come and talk to me about equality when the same people that I pay my taxes to are raping on his and her story. So look me in the eye. Call me a nigga. I dare you to call me a nigga. Yeah. I'm not going to remain impartial. This is our Montreal Slam team. Did you like it? Did you like it?
at the risk of being all gooey and emotional. Gooey. Yay, gooey! Okay, gooey? Go for it. We are very proud of you.